Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah alladzi ahallan nikah wa harramas sifah. Wassalatu wassalamu ala sayyidi ahli salati wassalahi wal falah, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alladzina bihim na'rifu tariqatan najati wan najah, amma ba'du. Hadratal muhtaramin wal mukarramin, ayyuhal ulama al-a'izza al-ajilla. Sè bâdhân abdhina molja'aghi para alim, para ulama, para masyayikh, para kèyaè. Wa nakhussu bi dzikri, dâ' salèrana sè molja Hadratal Mukarram Kyai Haji Mas Abdul Azim Khalili, sè dhâri Pondok Pesantren Al-Falah As-Salafi Al-Khalili Kepang, sè insyaallah bhâkal rabu neng tengnga-tengnga abdhina sareng ajunan sadhâjâ, hafizahullahu ta'ala wa atalallahu umrahu wa baqa'ahu wa matta'ana bi ulumihi fid daraini, amin. Bân dâ' sadhâjâna para ustad, para ghuru ngajhi, para seppo, tokoh masyarakat. Sè la abdhina sebbhut asmaèpon sèttong per sèttong, namong ta' ngorangè dâ' rasa hormat bân rasa ta'zim abdhina dâ' ajunan-ajunan sadhâjâ. Ta' loppa dâ' sagenap jajaran aparatur pamarènta, langkong-langkong dâ' Bapa' Kapala Dhisa Kebbâlân nèka, beserta staf-stafèpon, bân dâ' sadhâjâna para hadirin, para hadirat, para mustami'in, para mustami'at, para jemaah sè hadir è acara walimatul ursi è malem mangkèn, langkong-langkong dâ' sahibul hajah, sahibul walimah, sahibul farhati was surur, sè ngadâ'aghi acara mantan è malem mangkèn, langkong-langkong dâ' kedua mempelai, mantan lakè', mantan binè', èngghi ka'dinto Muhammad Mustafa sareng istri tercintaèpon Hasnatuz Zakiya, sè malar moghâ dhâddhiyâghi jhudhuwân sè èridhoè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè malar moghâ dhâddhiyâghi jhudhuwân sè sakinah, mawaddah, warahmah, barakah. Sè malar moghâ dhâddhiyâghi jhudhuwân yang dikaruniai keturunan, ghi ana' poto, putra-putri yang soleh, solehah, sè bisa mabhunga atèna orèng seppo, macellep atèna orèng seppo, mabângghâ atèna orèng seppo. Amin, Allahumma. Para rabu sè bâdhân abdhina molja'aghi, pertama-tama ngèrèng abdhina sareng ajunan sami-sami asakalangkong amojhi sokkor ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma è malem mangkèn abdhina sareng ajunan bisa èpastè èparèngè nè'mat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bisa aghi-lèngghi, aghi-pangghi, apol-kompol è dhâlem sèttong acara sè saè. Ka'dinto, ponapa arè tellas ka'dinto dinamakan sebagai Hari Raya Idul Fitri? Karena pada Hari Raya Idul Fitri, abdhina sareng ajunan ghâdhuwân harapan, ghâdhuwân potensi untuk kembali lagi pada fitrah kita. Sè ka'dimma fitrah ka'dinto merupakan satu masa di mana abdhina sareng ajunan ghi' lo' andi' dhusa sama sakalè. Ghi' lo' andi' kasala'an sama sakalè. Èngghi ka'dinto jhâman abdhina sareng ajunan ghi' bhuru lahèr. Nah, ka'dinto terilhami dhâri dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam è dhâlem sèttong hadis, "Man qama Ramadan imanan wahtisaban." Pasèra orèng sè neng bulân pasabhâri' aibâdâ, apasang, abhâjâng trawè, ghi, adarusan, aibâdâ neng bâkto malem neng bulân Pasa, manabi ibâdâna ka'dinto ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Kharaja min dzunubihi kayaumi waladathu ummuh." Maka orèng ka'dinto ketika keluar dari bulân Pasa, neng hari pertama tellasan, bhâkal keluar dari dusa-dusaèpon akadhi na'-kana' bhâji' sè ghi' buru lahèr. Dhâddhi, malar moghâ kalabân barokana bulân Pasa sè ampon lèbât ka'dinto, amal-amal abdhina sareng ajunan bisa ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dusa kasala'an abdhina sareng ajunan bisa èkosok, èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Nah, abdhina sareng ajunan para rabu apol-kompol dalam momentum sè saè, è bâkto sè saè, è dâlem sèttong acara sè saè. Sè ka'dimma abdhina serrèng madâpa' cokop dhâri kaotamaan acara mantan. Èngghi ka'dinto dhâbuna para ulama, para fuqaha, bahwa è dâlem aghâma ka'dinto sobung undangan yang wajib untuk dihadiri, sobung acara yang wajib untuk didatangi, kecuali acara mantan. Pola bâdâ orèng kebbhâlân èngghi, ka'dinto ngonjhâng ampèyan bu' tatangghâna ngonjhâng acara imtihan, otabâ acara molod, otabâ acara haul, Isra, ghi. Ka'dinto wajib hadir napa bhunten? Lo' wajib, ghi. Secara agama, secara hukum fikih, lo' wajib. Meskipun secara sosial kemasyarakatan, secara hukum adat, sampèyan sakodhuna hadir. Tapè satu-satunya acara yang wajib dihadiri, yang wajib didatangi ghâbây orèng sè lo' andi' uzur, lo' andi' halangan, ka'dinto acara mantan. Walimatul ursi bisyatin qad nudib, lakin ijabatun bila uzrin tajib. Walimatul ursi, dhinèng acara walimah kadhi malem mangkèn ka'dinto. Ghi, bisyatin, ghi, meskipun dhâ'ârânna kèng nyembelli sèttong embi' saos, qad nudib, ka'dinto hokomma sunnah. Dhâddhi, mara mantan akadhi malem mangkèn ka'dinto mengadakan acara tasyakkuran mantan, ka'dinto hokomma sunnah, lo' wajib. Lè mon bâdâ orèng lakè', orèng binè' amantan rem-ngerrem, ghi, lo' mè-rammè, ka'dinto hokomma pagghun sah. Sè pentèng syarat-syaratnya terpenuhi. Ghi, sè pentèng bâdâ saksè. Sè pentèng bâdâ wali. Ghi. Sè kadhi orèng jhâman samangkèn, ghi. Bânnya' noro' gara-gara nafso, gara-gara syahwat, bânnya' noro' dâ' hokom sè khilaf. Ghi, bânnya' orèng jhâman samangkèn, meskipun alumni pondhuk, meskipun ustad, bânnya' akabin lo' ngangghuy wali, bâdâ. Bâdâ kadhâng, ghi, sè akabin lo' ngangghuy wali, lo' ngangghuy saksè. Nah, ka'dinto ampon, ghi. Ka'dinto dhâbuna para ulama, urusan, ghi, farji ka'dinto, ghi. Urusan nikah adalah urusan sè palèng berrâ'. Jhâ' sampè' sampèyan hanya gara-gara nafso ngala' kaul sè tèng-èntèng. Karna ponapa è dâlem pernikahan ka'dinto kalèro sakonè' ghâggâr langsung dâ' zina, wal iyadzubillah. Ghi mangkèn walimatul ursi bisyatin qad nudib, akadhi è malem mangkèn ka'dinto tuan rumah ngadhâ'aghin acara mantan, hokomma sunnah. Lakin ijabatun bila uzrin tajib. Tapè ghâbây orèng sè èonjhâng. Ghâbây sampèyan pa'-bapa', bu'-èbu' sè èonjhâng è malem mangkèn, manabi sobung halangan, manabi sobung uzur, hokom hadir ka'dinto wajib. Sedangkan para rabu, dhâbuna Rasulullah, ibadah wajib ka'dinto, acara wajib ka'dinto ghânjhârânna lebbi bhâghus daripada ibadah sunnah 70 kali lipat. Dhâddhi, jhâ' sampè' tabhâlik. Èngghi, samangkèn ka'dinto bânnya' para rabu fenomena di masyarakat kita, di mana bânnya' orèng ka'dinto lebbi ngotama'aghin ibadah sunnah daripada ibadah wajib. Conto, rè-bârèng tepang pasa'an, ghi. Bânnya' orèng bhujhung tarawih semangat, masyaallah. Bân malem istiqomah abhâjâng tarawih 20 raka'at. Abhâjâng witir tello raka'at. Aderrusan sampè' kol 12 malem. Sampè' kol 2 malem. Sampè' kol 3 malem. Abhâjâng tahajjud jhughân. Ro'-rangkorang. Tapè orèng ka'ènto atarawih, aderrusan, abhâjâng witir, sobbhuna èlang. Sobbhuna, nah, ka'ènto kalèro. Orèng sè lebbi ngotama'aghi ibadah sunnah daripada ibadah wajib. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Nah, para rabu sè bâdhân abdhina molja'aghi, è malem mangkèn abdhina sareng ajunan ka'dinto hadir acara pernikahan. Sè ka'dimma para rabu, pernikahan è dâlem aghâma Islam ka'dinto bukan hanya merupakan tradisi, bukan hanya merupakan adat otabâ budaya, tapè pernikahan è dâlem aghâma ka'dinto bahkan èsebbhut sareng Rasulullah termasuk sebagian dari aghâma. Adhâbu Rasulullah è dâlem sèttong hadis, "Man tazawwaja faqad ahraza syatra dinih," otabâ "faqad akmala syatra dinih." Orèng ka'dinto manabi ampon akabin, maka orèng ka'dinto ongghu-ongghu ampon manyamporna saparo aghâmana. "Falyattaqillah fi syatril baqi." Maka orèng ka'dinto karè manyamporna'aghi saparo aghâmana sè laèn. Dhâddhi, manabi bâdâ orèng lakè' la paghânteng, la paalim, la pahafal Qur'an, hafal hadis, hafal kètab, ghi, mondhuk aon-taon. Tapè orèng lakè' ka'dinto ghi' lo' akabin, maka aghâmana ghi' saparo. Sampè'-sampè' para rabu Ibnul Imad ka'dinto, sala sèttong ulama, toman adhâbu è dâlem syi'iran. Beliau kata adhâbu, "Syirarukum uzzabukum ja'al khabar. Aradhilul amwati uzzabul bashar." "Syirarukum uzzabukum," dhâbuna beliau. Dhinèng orèng-orèng sè palèng jhubâ', ghi, uzzabukum, ka'dinto orèng-orèng yang masih, bâdâ sè ghi' jomblo ngènto, bâdâ? Bânnya'. Lo' terro akabin apa kèng lo' paju? Nah, syirarukum uzzabukum ja'al khabar. Bâdâ sèttong khabar, sèttong hadis èdhâbuwâghi sareng Rasulullah, "Aradhilul amwati uzzabul bashar." Aradhilul amwati, dhinèng orèng-orèng yang mati dalam keadaan hina, uzzabul bashar adalah orang-orang yang mati dalam keadaan. Nah, makana teng-ateng, ghi. Nah, ka'dinto menunjukkan sekali lagi bahwa pernikahan ka'dinto para rabu bisa termasuk bagian dari. Nah, ponapa? Pernikahan ka'dinto mè' bisa maso' bagian dari aghâma. Padahal para rabu, biyasana pon parkara-parkara yang berkaitan kalabân nafso, parkara-parkara yang berkaitan kalabân syahwat, ka'dinto sobung ghânjhârânna. Conto èngghi, orèng ngakan, bâdâ ghânjhârânna. Sobung. Orèng tèdung, bâdâ ghânjhârânna. Sobung. Aponapa? Karna orèng ngakan, orèng tèdung, orèng ngènom, ghi. Ka'dinto ghi ngakan, tèdung bi' ngènom, parkara-parkara sè èkalebur bi' abâ'. Sè èkalebur bi' nafso. Bhidhâ bi' abhâjâng, bhidhâ bi' apasa, bhidhâ bi' asadhâka. Nah, mantan ka'dinto èkanyaman bi' nafso napa bhunten? Amantan ka'dinto nyaman napa lo' nyaman? Nyaman. Mè' tao. Nah, orèng amantan ka'dinto nafso nyaman. Karena sekali lagi, hakikat orèng amantan ka'dinto intinya adalah orèng lakè' nobro' orèng. Tapè aponapa mè' orèng amantan ka'dinto bisa ollè ghânjhârân sè rajâ? Sampè' Rasulullah ka'dinto adhâbu, "Wa fi bud'i ahadikum shadaqah." Ghi. Neng anona sampèyan ka'dinto, Pak. Ghi. Anona sampèyan ka'dinto. Yâ, molo paham, manong sampèyan ka'dinto. Ghi. Bisa èghâbây sadhâka. Kadhi ponapa carana? Ketika diletakkan pada tempat yang benar. Manabi èsabâ' neng tempat sè halal. Nah, yang menyebabkan pernikahan ka'dinto para rabu bisa ollè ghânjhârân termasuk bagian dari agama, dua perkara. Sè pertama ponapa? Karena orèng ka'dinto manabi akabin diawali kalabân kalimat-kalimat yang suci, kalabân kalimat yang sakral è dâlem agama Islam. Èngghi ka'dinto berupa kalimat ijab kobul. Ana sobung orèng akabin langsung salakè' nabrak sabinè' sobung, èngghi. Langsung apolong, langsung akompol sobung. È malem mangkèn ka'dinto Mustafa sareng Hasnatuz Zakiyah akad kaadâ', ijab kobul kaadâ'. Nah, mangkana è dâlem kitab-kitab fikih ka'dinto para rabu, bahasa lain dari mahar. Onèng mahar, sampèyan? Bahasa Madhurâna apa mahar? Mas kabin, èngghi. Mas kabin ka'dinto è dâlem kitab-kitab fikih dinamakan dengan sodak. Babus sodaki, bab menerangkan tentang mahar. Bab menerangkan tentang mas kabin. Sin, dal, alif, kof. Aponapa mè' mahar ka'dinto dalam bahasa Arab dinamakan sodak? Dhâbuna para ulama, "Li'annahu yadullu ala sidqi raghbatir rajul fil mar'ah." Karena mahar ka'dinto, karena mas kabin ka'dinto adalah satu-satunya bukti yang menunjukkan bahwa orèng lakè' ka'dinto ongghu-ongghu lebur dâ' orèng binè'. Bahwa orèng lakè' ka'dinto ongghu èsto, ongghu nèser, ongghu cinta, ongghu sayang dâ' orèng binè'. Ka'dinto satu-satunya bukti. Dhâddhi mon bâdâ, ghi, ghâbây bân-parabân kabhâlân bânnya' sè ghellâ' akabin bânnya'. Ghi, bâdâ. Mon bâdâ, Bu', ghi, Lè', mon bâdâ, Lè', orèng lakè' pas ngoca' dâ' sampèyan, "I love you, aku cinta padamu," ghi. Ko' kerrong dâ' kakè, èsto dâ' kakè, ghi. Mèrri' pulsa, mèrri' coklat, mèrri' sorat. Tapè orèng lakè' ka'dinto lo' mèrri' mas kabin dâ' sampèyan. Lo' ngalamar sampèyan, lo' entar dâ' romana sampèyan untuk mènta ridhona orèng seppona sampèyan. Berarti bisa dipastikan orèng lakè' ka'dinto orèng lakè' sè lècèk. Lècèk, ghendhek, carpak, èngghi. Lècèk, ghendhek. Nah, mon bhâsana orèng samangkèn, orèng lakè' ka'dinto orèng lakè' sè gombal, ghi. Nah, mangkana penting ghâbây lè'-alè' ka'dinto, ghi, sè ghellâ' akabin, ghi. Kahormadhân sampèyan ka'dinto, harga dirina sampèyan ka'dinto, jhâ' porop bi' napa'a bhâi. Jhâ' porop bi' pèssè, jhâ' porop bi' pulsa, ghi. Napa polè kènè' rayu, èngghi. Samangkèn bânnya' nè'-binè' èberri' pulsa 5.000, adâ' langsung jatuh cinta, èngghi. Berri' pulsa, berri' coklat, berri' sorat, ampon. Orèng binè' ka'dinto, Lè', ghi. Kaulâ ka'dinto serrèng madâpa'. Bânnya' orèng binè' samangkèn ka'dinto neng Facebook, neng WhatsApp, majang foto, èngghi. Majang foto otabâ samangkèn, ghi, nè'-binè' neng adhâng HP, neng adhâng kamera, aget-joget, TikTok, papelle-papelle, èngghi. Bâdâ orèng ka'dinto sè amaèn TikTok, bâdâ. Ka'dinto bânnya' nè'-binè'an amaèn nga' nèka menunjukkan kecantikannya di hadapan ribuan laki-laki, tojjhuwânna malè ceppet paju, èngghi. Malè ceppet paju la. Padahal sampèyan, èngghi, mon atanya dâ' kè'-lakè'an, pas tanya'aghin, terro binè sè kadhi apa? Pastè ajâwâb, "Engko' terro nè'-binè'an, ghi, sè todusân, lo' majângan foto, lo' amaèn TikTok, ghi." Ghi napa èngghi? Ènto. Dhâddhi, mon sampèyan amaèn TikTok, ghi, a-Facebookan majâng foto, ghi, tojjhuwânna malè paju lakè, kènto kalè? Kènto, ghi. Kahormadhân sampèyan para lè'-alè', harga dirina sampèyan jangan tukar, ghi, jhâ' porop bi' like and share, ghi. Karena sekali lagi, orèng binè' semakin todusân, maka orèng binè' semakin larang. Semakin larang règhâna. Manabi orèng binè' todu. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nah, makanya sekali lagi, para rabu, ghi ghellâ' sè pertama, pernikahan kènto termasuk bagian dari agama. Karena pertama, pernikahan diawali kalabân kalimat yang suci, kalimat yang sakral berupa ijab kabul. Nomor dua, orèng ka'dinto manabi anèka, ghi, mon para ulama lambâ', para kèyaè lambâ', kènto biasanya diawali kalabân niyat-niyat sè molja. Kalabân tojjhuwân-tojjhuwân sè saè. Dhâddhi kènto penting. Kodhu enga' mantan lakè' Mustafa sareng mantan binè' Hasnatuz Zakiyah mulai dhâri samangkèn. Ghi, sampèyan kènto akabin ollè sanapa arè? Bâri', ghi. 2 bulân. Mulai dhâri awal kodhu tata niyat. Pabeccè' niyat, pateppa' tojjhuwân. Jhâ' sampè' sampèyan kènto akabin hanya karena terro. Jhâ' sampè' sampèyan kènto akabin hanya karena lata. Jhâ' sampè' akadhi orèng jhâman samangkèn ketika ètanya'aghi arapa mè' akabin, pas ajâwâb, "Terro tao rassana jâ pon." Ghi. Apa rassa bakso, arapa rassa mi ayam, jâ pon, ghi. Rassana apa, Pak? Rassa sè ghuring, jâ pon. Tapè sampèyan, ghi, sekali lagi kodhu nata niyat-niyat sè molja. Sè ka'dimma dhâbuna para ulama, niyat sè palèng molja è dhâlem pernikahan adalah ajâgâ aghâma. Kadhi ponapa carana? Kalabân ajâgâ abâ' dhibi' dhâri kamaksiatan-kamaksiatan, malè lakè binè ka'dinto sajân semma' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghi, maka kaulâ serrèng madâpa', tandhâna pernikahan kènto barokah, bhunten, tegghu marèna akabin, ibadah tamba semangat napa bhunten? Bhâjângnga tamba istiqomah napa bhunten? Sajân semma' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala napa sajân jhâu? Manabi lastarèna akabin, ibadah sajân saè. Pola misal sabellun akabin abhâjâng sobbhu kol 5, sobbhu sè nyagâin. Tapè setelah akabin, alhamdulillah, bâdâ lakè sè nyagâin, bâdâ binè sè nyagâin. Akhèrra adzan ampon jâgâ. Ghi. Kol 4:30 ampon abhâjâng sobbhu. Nah, ka'dinto pernikahan yang barokah. Nah, sebaliknya, pernikahan yang tidak barokah adalah ketika lakè binè setelah pernikahan sajân jhâu dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sajân loppa dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè biyasana abhâjâng sobbhu kol 4, marèna akabin bhâjâng sobbhuna kol 8. Ètanya'aghi, "Bu, arapa mè' marèna akabin bhâjâng sobbhuna kol 8?" "Adhu, kè', lesso malemma ongghâ ghân lèma kalè, jâ pon." Nah, kèng ampon, ghi. Tojjhuwân otamana sampèyan mantan lakè', mantan binè' è dhâlem pernikahan ka'dinto adalah saling tolong-menolong, bahu-membahu untuk masemma' dâ' Allah Subhanahu. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Aduh, dah, Pak Kamal. Nah, mangkèn para rabu kaulâ serrèng acarèta. Ghi. Dhinèng ka'dinto ghâdhuwân ghuru. Dhinèng ka'dinto mondhuk neng Tarim Hadramut Yaman. Ghâdhuwân ghuru asmaèpon Al Habib Umar bin Hafid, hafizahullah ta'ala. Beliau ka'dinto para rabu Habib Umar ghâdhuwân kebiasaan. Ponapa kebiasaan beliau? Beliau ghâdhuwân pottra-pottra lakè', ghi, bânnè pottra binè', pottra-pottra lakè' ampon èpakabin dalam usia yang sangat muda. Ghi, mon rèng binè' ampon normal, ghi, biyasa mon binè' kebbhâlân pola bâdâ 13 taon akabin bâdâ. Ghi, 13, 14, ampon biyasa, bânnya' neng Madhurâ, ghi. Ka'dinto pottra-pottra lakè'. Ghi, omor 17 taon, omor 18 taon, ampon èpanèka. Nah, akhir abdhina kènto bertanya-tanya. Kènto Mas Abdul ampon rabu. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Aduh. Lanjut napa ambu? Aduh, ngèrèng. Abdhina kènto bertanya-tanya, ponapa ma' ghuru ka'dinto potra-potraèpon ghi' kana' ampon èpakabin. Padahal na'-kana' lakè'. Nah, ternyata para rabu è dhâlem sèttong hadis, kènto jhughân èsebbhuttaghi sareng Imam Ghazali dhâlem kètab Ihya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam toman adhâbu saka'dinto. Dhâbuna Rasulullah, "Man wulida lahu walad." Pasèra orèng sè ghâdhuwân pottra. Ghi, orèng mon ghâdhuwân pottra, ghâdhuwân ana', berani berbuat, berani bertanggung jawab. Nah, berani aghâbây, berani bertanggung jawab. Nah, kor-sokor aghâbây, ghi. Nah, tanggung jawab orèng seppo, dhâbuna Rasulullah secara global, secara umum bâdâ tello'. Sè partama, "Falyuhsin ismahu." Nah, parèngè pottra ka'dinto nyama sè saè. Kadhi ponapa nyama sè saè? Nyamana para nabbhi, nyamana para ulama, ghi, nyamana orèng-orèng saè. Ghi, mon lakè' bâri' nyama Muhammad, otabâ Ahmad, otabâ Abdullah, otabâ nyama abdhina Ismail, nyamana nabbhi, ghi. Mon binè' bâri' nyama Aisyah, Fatimah, Khadijah, ghi. Otabâ sè ghâdhuwân ma'na-ma'na sè saè, kadhi ka'dinto mantan lakè' duwâ', ghi, mantan lakè' binè' Mustafa, ghi, ma'nana saè. Hasnatuz Zakiyah, ghi, ma'nana saè. Ghi. Ghi otabâ pola meskipun nyamana ca' Madhurâ, pola ma'nana saè, ghi. Dhinèng ka'dinto serrèng manabi neng dhisa ka'dinto, dhisana abdhina. Akonjhângan nyamana rèng-orèng ka'dinto nè-anè, ghi. Bâdâ sè nyamana Tsunami, ghi. Tsunami, Misnaji, bânnya' nyamana. Manyama Madhurâ pola ma'nana saè. Nah, ka'dinto bâri' nyama sè saè, tafa'ulan, rep-ngarep bhâghus, malar moghâ ana' ka'dinto tumbuh dewasa, dhâddhi orèng sè saè. Jhâ' kadhi orèng jhâman samangkèn, ghi. Kaulâ serrèng nyonto'aghin. Bânnya' orèng jhâman samangkèn ka'dinto orèng towa kasta dhi-budhi. Kadhi ponapa kasta dhi-budhi? Ketika ana' ampon rajâ, nyabis dâ' kèyaè. Aserro pottra abdhina ka'dinto kèyaè lo' atoro' oca', alabânan, dhujân ngoca' kasar dâ' orèng seppo. Torè napa nyo'on mal-amalan, nyo'on wa-du'a, nyo'on rat-sarat, sakèrana pottra ka'dinto bisa atoro' oca'. Nah, orèng seppo ka'dinto lo' sadar bahwa anak menjadi seperti itu gara-gara hasil didikan orèng seppo. Ponapa sebab? Karena anak mulai dâri ghi' kana' ampon èbiyasa'aghin atoro' dâ' orèng-orèng sè lo' saè. Conto kecil dalam masalah nyama ghellâ'. Ana'na bânnè èberri' nyamana orèng sè saè, èberri' nyamana orèng-orèng sè lo' saè. Aponapa jhâ' pon berri' nyama Muhammad otabâ Ahmad otabâ Ismail pola ghi? Adhu, ghi nyamana terlalu kona jhâ' pon ghi. Nyamana kurang gaul. Nyamana kurang kekinian. Ghi. Akhèrra ana'na èberri' nyamana penyanyi, berri' nyamana artis, berri' nyamana pemain sinetron, ghi. Mon sè binè' èberri' nyama Andin, ghi. Sè lakè' nyamana Aldebaran, ghi. Atoro' pemain sinetron Ikatan Cinta. Èngghi. Nah, dâri ghi' kana' ampon èpanèro dâ' orèng-orèng sè lo' saè, ghi. Mon la rajâ pas ngarebbhâ, ghi, pas terrowa ana'-ana' dhâddhi orèng sè saè. Ka'dinto sè partama, tanggung jawab orèng seppo. Sè nomor duwâ', "Wal yuhsin adabahu." Ajhârin pottra-pottra ka'dinto akhlak sè saè, tatakrama sè saè, Kadhi ponapa atatakrama dâ' orèng sè lebbi seppo? Kadhi ponapa atatakrama dâ' para ustad, dâ' para ulama? Ka'dinto tanggung jawab orèng seppo. Nah, terakhir, tanggung jawab orèng seppo, "Wal yuzawwijhu idza balagh." Ketika ana' ka'dinto, Pa', ampon dewasa, ghi, sampèyan andi' ana' lakè' ampon lancèng, ana' binè' ampon paraban, ghi, ampon andi' nafso, andi' syahwat, siap untuk menikah, ampon onèng dâ' orèng lakè' ghântheng mon sè binè', mon sè lakè' ampon onèng dâ' orèng binè' raddhin, maka tanggung jawab orèng seppo adalah makabin ana'. Aponapa, "Fa idza balagha wa lam yuzawwijhu fa asaba itsman fa innama itsmuhu ala walidih." Ketika ana' ka'dinto, Pa', sudah siap untuk menikah, ampon kowat nafsona, ampon kowat syahwatta, tapè sampèyan orèng seppo lo' dik makabin ana', sehingga ana' ka'dinto ghâgghâr dâ' kamaksiatan-kamaksiatan, ghâgghâr dâ' hal-hal sè èharammaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghi. Apacaran, asèr-sèran, ghi. Pon-telponan bân malem, video call-an bân malem. Maka ana' ollè dhusa, jhughân sè nanggung dhusa adalah orèng seppo. Saellana dhibi' ana' ampon siap untuk menikah, tapè lo' dik èpakabin. Abdhina bukan berarti menganjurkan pernikahan dini, bhunten. Ghi mon sè ghi' mondhuk, silakan mondhuk pamarèng, ghi. Mon lè'-alè' rèng kabhâlân, lakè' binè', mon sè ghi' mondhuk, jhâ' ghi' mèkkèr akabin. Ghi. Jhâ' ghi' mèkkèr akabin, jhâ' ghi' mèkkèr abhâkalan. Karna orèng ka'dinto manabi mondhuk pas mèkkèr akabin, ka'dinto biyasana lobâr, ènggi. Ngajhina lobâr. Sampè' para ghuru abdhina neng Tarim ka'dinto serrèng, ponapa, adhâbuwâghi sèttong dhâbuwân. Ghi dhâbuna beliau-beliau, "Dzubihal ilmu baina afkhadin nisa." Èlmo ka'dinto matè, èsambelli di antara pukang-pukang orèng binè'. Dalam artian, mon orèng la teppa'na semangat ngajhi, pas mèkkèr orèng binè', mèkkèr abhâkal, mèkkèr akabin, ka'dinto biyasana lo' kèra berhasil, mon. Lo' kèra sukses. Nah, tapè dhâri dhâbuwân ka'dinto, dhâri hadis ka'dinto, peringatan, ghi, kode keras ghâbây orèng seppo, bahwa sampèyan sè andi' ana' langkong-langkong ana' paraban, kawâjibhân sampèyan adalah ajâgâ ana'. Jhâ' pennèng dâ' man-kamman, ghi. Kadhi samangkèn neng kottha bânnya', mon ana' binè' ghi' paraban, èajhâk bi' kancana, bi' pacarra, ghi. "Amèt, Pa', mènjhâm ana'na sakejjhâ' èghibâ dâ' lowar." "Wih, silakan, silakan." Ghi. Sè pentèng jhâ' lem-malem. Nah, ka'dinto jelas kalèro dhâbuna Rasulullah, dayus. Orèng lakè' sè lo' andi' rasa cemburu dâ' ana' binè'. Ka'dinto nyamana dayus. Orèng lakè' sè lo' andi' rasa cemburu. Nah, mangkana mon ana' binè' ka'dinto ghi' lo' halal, ghi' lo' dhâddhi binèna orèng laèn, sampèyan orèng seppo wajib ajâgâ. Meskipun abhâkalan, meskipun abhâkalan. Karna adat neng Madhurâ ka'dinto, para rabu, sabâgiyân bâdâ sè kalèro. Bâdâ adat mon neng Madhurâ, orèng ghi' abhâkalan ampon akadhi' lakè, ghi napa ènggi? Kadhâng mon tellasan adâ', mon tellasan èsentarè dâ' romana èghibâ dâ' mattowana, calon mattowana. Bâdâ sè nganèka. Padahal orèng abhâkalan ka'dinto lo' merubah status haram dâ' halal. Orèng abhâkalan ka'dinto sè haram pagghun haram, nyeddhing pagghun haram, napa polè nyèyom, napa polè ngellon pagghun haram. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ampon, terakhir. Pesenan ghâbây mantan duwâ', ghi. Ghâbây Mustafa, ghâbây Hasnatuz Zakiyah. Bahwa sampèyan ka'dinto mantan duwâ', mon terro kalowarghâna sampèyan ka'dinto sama raba, ghi. Sakinah, mawaddah, warahmah, barokah ila yaumil qiyamah. Sampèyan ka'dinto molaè dhâri samangkèn jhâ' abâyangngaghi bahwa orèng akabin ka'dinto bân arè senneng. Bahwa orèng lakè binè ka'dinto bân arè romantis, bân arè rèyang-sayangan, ghi. Coma almarhum Abah abdhina Kè Haji Amin Kholil serrèng madâpa'. Orèng ka'dinto Manabi lakè binè. Yang sayangan, ghi, sè lakè ngolok sayang, sè binè ngolok sayang, yang kena yang. Ka'ènto pola kèng sabulân. Èngghi. Mon la lèbât sabulân, lèbât 2 bulân, ka'dinto biyasana monyèna pagghun yang, tapè singkatanna laèn. Mon sè partama yang singkatan sayang, mon la ollè sataon, 2 taon, adâ'. Mon sè binè, amassa' tellat. Ghi, adâ' sè lakè la ghighir, ghi. Yang, yang, ghi. Cepetan amassa', kena, ghi. Oh, jârâ tabung, rajâ kadi' loyang, ngènè, ghi. Yang sè partamana sayang dhâddhi lo. Nah, dhâddhi mantan lakè, mantan binè, ghi, jhâ' terlalu matèngghi pangarep. Maksoddhèpon kadhi ponapa? Pernikahan ka'dinto bukan hanya tentang sayang-sayangan, tapè pernikahan ka'dinto perjuangan. Pernikahan ka'dinto kadhi ponapa sampèyan ajhâr salèng narèma kakorangan masing-masing. Kadhi ponapa sampèyan ajhâr dhâddhi orèng sabbhâr. Kadhi ponapa sampèyan ajhâr dhâddhi orèng yang bisa mengontrol emosina sampèyan. Ka'dinto orèng akabin. Nah, abdhina èmot dâ' pessen dâri sala sèttong ghuru. Ghâbây orèng sè anèka, beliau kata pessenan sè ka'dinto. Mon ghâbây mantan lakè', mantan binè', malè lo' takerjhât. Èngghi, malè lo' takerjhât ketika mengetahui bahwa pernikahan tidak seindah yang ia bayangkan, maka mantan lakè', mantan binè' mulai dâri awal kodhu onèng sè èkabin bi' sampèyan ka'dinto manossa. Sampèyan ka'dinto akabin bi' manossa, bânnè akabin bi' malaèkat, bânnè akabin bi' sètan. Mon sè nyamana manossa bisa bhendher, bisa sala. Bisa teppa', bisa kalèro. Sobung parkara sè samporna, para rabu. Ghi. Sè din-raddhinna orèng binè', ghi. Sè din-raddhinna orèng kebbhâlân, ghi. Mon bâdâ sè raddhin, bâdâ sè raddhin. Bâdâ? Adâ' ya, mon. Sè din-raddhinna orèng kebbhâlân, sobung orèng binè' sè samporna. Sè teng-ghântengnga orèng kebbhâlân, sobung orèng lakè' sè samporna. Tapè, ghi, sampèyan ka'dinto mantan lakè', mantan binè', ghi, bisa melihat pasangannya dengan sempurna, manabi sampèyan ridho narèma dâ' paparèngnga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lan nuhasil fi hadhid dunya ala syai'il kamil. Mustahil di dunia ini, dhâbuna Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi, kita akan mendapatkan sesuatu yang sempurna. Dhi'-andhi' sampèyan ka'dinto sobung sè samporna. Andi' mobil, sobung mobil samporna. Andi' roma, sobung roma samporna. Andi' lakè, andi' binè, sobung orèng lakè sè samporna, sobung orèng binè sè samporna. Andi' HP, ghi, sobung HP sè samporna. Ya, kaulâ andi' HP, tao, para rabu, ghi. Nah, HP iPhone 12 Pro, ghi. Nah, ka'dinto manabi èkabelli HP sampèyan ollè 20 bighi'. Ghi. Nah, tapè sè ghus-bhâghus HP iPhone, ghi, manabi èbhândhingngaghi bi' Android, baterèna kala jhâu. Ghi' pagghun bânnya' korang. Ghi' ngecès saarè pagghun kodhu tello kalè. Nah, wa innama nuhassil fi hadhid dunya ala asya' naqisah. Akan tetapi di dunia ini kita akan mendapatkan hal-hal yang serba banyak kekurangan. Taktamil birridho, yang akan terlihat sempurna di mata kita, manabi kita ka'dinto ridho dâ' paparèng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mangkana ghâbây mantan lakè', ghâbây Mustafa, lakar bhendher, sè lebbi raddhin dâri Hasnatuz Zakiyah ka'dinto bânnya'. Sè lebbi raddhin bânnya', sè lebbi putih, lebbi mancung, lebbi glowing bânnya', ghi. Tapè ghâbây sampèyan mantan lakè', binèna sampèyan ka'dinto adalah anugerah terindah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabhâligghâ jhughân ghâbây mantan binè', sè lebbi ghântheng dâri lakèna sampèyan bânnya'. Sè lebbi alèm, lebbi putih, lebbi tèngghi bânnya'. Tapè ghâbây sampèyan, lakèna sampèyan ka'dinto nè'mat sè palèng rajâ dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena pada hakikatnya, mantan kedua ka'dinto, ghi, ka'dinto mantan kedua jhudhuwân apa ollèna dhibi'? Ghi, pola jhudhuwân pola. Saongghuna bânnè pèlèna orèng seppona. Pola ollèna dhibi' bânnè pèlèna mantan lakè', bânnè pèlèna mantan, tapè saongghuna pasangan sampèyan ka'ènto adalah paparèng dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pastè dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mangkana kadhi ponapa bhâi pasangan. Ghi, sampèyan mon andi' lakè, kadhi ponapa bhâi bentong. Andi' binè kadhi napa bhâi bentong kodhu sokkorè. Ghi. Pa'-bapa' la-pola andi' binè raddhin kateppa'an, ghi, mon binèna sampèyan jhubâ' jhughân èngghi alhamdulillah, jhâ' ngoca' innalillah, èngghi. Alhamdulillah. La-pola binèna sampèyan, Pa', ghi, pola lo' patè ghântheng, ghi, lo' patè raddhin, ghi. Lo' patè raddhin, sala pandâ', jeddhut, bunter, ghi. Ghi, sokkorè, alhamdulillah, ya Allah, abdhina ka'ènto meskipun ghâdhuwân binè lo' patè raddhin, lo' patè beccè', alhamdulillah, abdhina ghi' pagghun èparèngè nè'mat istri, ghi pagghun andi' binè. Bânnya' orèng neng lowar atè'-dântè' 2 taon, 4 taon, 5 taon, polowan taon. Terro abinè lo' dik paju binè. Ghi ma' ghun rèng binè ka'ènto gendut, bunter, ghi alhamdulillah. Abdhina la osa pot-rèpot mellè karsosor spring bed, èngghi. Mon gendut, mon koros, ghi alhamdulillah. Ghi. La osa pot-rèpot mellè kaèn, ghi. La osa rang-larang mellè. Sabhâligghâ jhughân, ghi, ca'èpon para penceramah ka'issa, mon nè'-binè'an kateppa'an andi' lakè sè ghântheng, mon lakèna sampèyan jhubâ', Bu, jhughân bâdâ sè lakèna jhubâ'? Nya. Sokkorè. Karna manabi ètong-bitong, ghi, dhâbuna ahli hikmah ka'dissa'. Manabi èbhâng-tèmbhâng, ango'an andi' lakè tèmbhâng lakè, ghi, ka'ènto mon bâdâ bân-parabân ghi lo' akabin, ghi. Lè'-alè' ka'ènto mon sampèyan paghi' soro mèlè, lè', bâdâ orèng lakè' ghântheng. Kadhi artis Korea, èngghi. Song Joong Ki, artis Korea, ghi. Bâdâ orèng lakè' sèttong jhubâ'. Mèlè sè ghimma? Ango'an sè ghi napa èngghi? Èngghi. Karna manabi orèng binè' ka'ènto lakèna jhubâ', ka'ènto atèna sè binè' cellep. Atèna sè binè', ma' bisa èngghi. Mon lakèna sampèyan ka'ènto jhubâ', ka'ènto aman. Aman. Sè lakè' èocol dâ' pasar lo' kobâtèr, èngghi. Sè lakè' alako dâ' Malaysia lo' kobâtèr. Aponapa sè binè' yakin tang lakè rè jhubâ', celleng, ghi, jangankan rèng binè', jhârângkong aghudhâ lo' kèra endâ', èngghi. Ghi napa èngghi? Coba mon lakèna sampèyan ghântheng akadhi sè acaramah nèka. Wah. Kabâtèr dâ' man-kamman ètelpon. Dâ' bârâ' telpon, dâ' tèmor telpon. Ponapa? Tako' èkèco', oh. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Nah, terakhir ghâbây mantan binè'. Ghi, mantan binè' kodhu onèng jhughân bahwa tugas utama orèng binè' ka'dinto bukan hanya taat dâ' lakè. Tapè orèng binè' ka'dinto dalam rumah tangga ghâdhuwân tanggung jawab. Ponapa tanggung jawab orèng binè'? Èngghi ka'dinto kadhi ponapa carana selalu bisa mabhunga, macellep atèna lakè. Dhâddhi macellep atèna lakè ka'dinto, Bu, ghi, bisa dengan berbagai cara. Pola kalabân sè pertama kalabân penampilan. La-pola binèna sampèyan lo' patè raddhin, lo' patè potè, tapè pèlak adhândhân. Selalu tampil menarik di hadapan suami. Nah, ka'dinto penting. Mangkana jhâ' sampè' tabhâlik, ghi. Bu'-ebbu' neng ka'dinto sampèyan ka'dinto, Bu, ghi, adhândhân, agincuwân, ngangghuy pon, Wardah, mata tilaar, kabbhiyâghin. Ka'dinto adhândhân, tojjhuwânna ka'dinto ghâbây sèra. Ghi, sampèyan ka'dinto adhândhân ghâbây sèra. Ghâbây sè ajâwâb ka'dinto ghâbây lakè, adhândhân ghâbây lakèna dhibi' napa ghâbây lakèna orèng? Ghâbây lakèna, tapè samangkèn kabânnya'an rèng-orèng binè' bânnya' sè justru adhândhân ghâbây lakèna orèng. Mon kalowar compo' èkabbhiyaghin dândânan ghi. Kabbhiyaghin mènnya', ghi beddhâ', èkabbhiyaghin. Padahal Rasulullah adhâbu, ghi, mon nè'-binè' kènto mon kalowar compo', tè-ngatè. Jhâ' sampè' ngangghuy mènnya' sè bâuna bisa èciom bi' orèng lakè'. "Wa man takun bainar rijali masyiyah bit-tibi fahiya fil hadisi zaniyah." Kètabbhun Rasulullah, "Ayyuma mur'atin," dhinèng-dhinèng orèng binè', "ista'tarat," sè ngangghuy mènnya' ro'om. "Famarrat ala qaumin liyajidu rihaha." Pas orèng binè' kènto kalowar compo', lèbât neng adâ'na orèng lakè' sehingga bâu mènnyang. Ghi, ro'om mènnyang bisa èciom bi' orèng lakè', fahiya zaniyah, maka orèng binè' kènto bisa ollè dhusana orèng sè azina. Ente-ngatè, ghi. Mon nganèka orèng binè' kodhu bâceng ra bhunten, ghi. Bâceng lo' ollè, terlalu ro'om jhughân lo' ollè. Manabi kalowar compo', ghi. Manabi neng dâlem compo' silahkan, ghi, ma' ghu akang-bengkang silahkan, ghi. Manabi neng dâlem compo'. Nah, kènto faktanya, orèng binè' samangkèn mon kalowar compo' dândânan èkabbhiyaghin. Tapè mon teppa'na neng compo', ghi, dândânan mènnya' lo' èangghuy sama sakalè. Dhâng-kadhâng dâri dâpor, ghi, abâu kokos, abâu mènnya', ghi. Dâri dâpor alo-pello, entar dâ' kamar, tèdung seddhing lakèna. Ghi. Adâ' koca'na lalakè', adhu, ghi. Pè'-keppè' sè kanan bâbâbâng mèra, yâ, pon, ghi. Pè'-keppè' sè kacèr bâbâbâng potè, ghi. Lè'èrra abâu jhâi. Adhu, rè manossa palappana sè ghuring, yâ, pon. Nah, kènto adalah conto orèng binè' sè tabâlik aghâmana, ghi, tabâlik amalla, justru mengutamakan orèng laèn daripada lakèna dhibi'. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Para rabu sè bhâdhân abdhina molja'aghin, kènto kèrna sè bisa abdhina sampèyaghin, nyo'on sapora manabi bâdâ kakalèrowan, kacangkolangan dâlem tèngka dâlem dhâbu. Insyaallah lebih lengkap tentang hikmah nikah, tentang ilmu-ilmu pernikahan, tentang fadilah-fadilah pernikahan bhâkal sampèyaghin sareng beliau Hadratus Syekh Kiai Haji Mas Abdul Azim Khalili, ghi, kènto dâri abdhina, wa hadza minni akhiran. Wabillahi taufiq wal hidayah, wa ridha wal inayah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.